«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Материальная. Матди. Материальная помощь. Матди ярҙам. Материальная помощь. Матди ярҙам. Прокурор потребовал отправить уфимскую пенсионерку в колонию на 4 года за материальную помощь. Матди ярҙам иткән өсөн прокурор Өфө пенсионерын 4 йылға колонияға ебәреүҙе талап иткән. Прокурор потребовал отправить уфимскую пенсионерку в колонию на 4 года за материальную помощь. Матди ярҙам иткән өсөн прокурор Өфө пенсионерын 4 йылға колонияға ебәреүҙе талап иткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».